Azul fell-awen, anṣuf yes-wen ar temsirt-agi tis snat sɣur Samia n At Belɛid. Ad tt-id-awiɣ ihi ass-agi ɣef wallalen n uselkim. Ihi, allalen n uselkim-agi, akken teẓram, yal yiwen ass-agi yesseqdac aselkim deg uxxam-is, neɣ di teṛmist anda ixeddem, neɣ di tesdawit, ihi, nezmer ad d-nini d aselkim, ɛawdin, d aselkim n lbiru. Nesseqdac-it akk, yernu yesɛa, akken teẓram, allalen, kra n wallalen akka i tettwalim. Deg wallalen-agi llan kra nettwali-ten, imi nesṭef-iten, nesseqdac-iten, dɣa amegdil, amunasiw, taɣerdayt neɣ tamumet, llan dɣa win nniḍen, wiyaḍ ur nettwali ara, d acu kan llan daɣen sɛan azal ameqqran i wakken ad tesselḥum neɣ ad ileḥḥu uselkim-agi. I dɣa deg wallalen-agi i d-ibanen, i nettwali, nezmer, yella yiwen n wallal amezwaru, neqqar-as agdil. Agdil, tafransist qqaren-as écran, s teglizit qqaren-as screen. Ihi, agdil-agi mačči d awal yellan, ɣas akken di teqbaylit ur t-nessin ara, d acu kan, ad twalim dagi, aṭas, imẓabiyen qqaren-t icelḥiyen, Imucaɣ, ufiɣ-t daɣen deg umawal n Dda Lmulud, daɣen agdil, yewwi-t-id, aṭas n wawalen i d-yewwi Dda Lmulud, s Itergiyen, s Imucaɣ. Ihi awal-agi agdil, ma aṭas igdilen, seg igdilen, yekka-d seg umyag gdel, former écran, ki s-qqaren di tmaceɣt, ula di tutlayin timaziɣin nniḍen. Ihi ɣas akken ulac-it di teqbaylit, ihi agdil, D ayen yellan, d awal yellan. Ihi, wagi d agdil uselkim. Ihi, agdil-agi, akken teẓram, yeskanay-d akk ayen ara neqdec akked uselkim, ayen akk ara nemmeslay yid-s, netta t-id-yessenɛaten, netta t-id-yeskanayen. Ihi, wagi d agdil, ma hwa-yawen, n uselkim, n lbiru. D acu kan, ula d tilifun d aselkim, taṭablet tesɛa aselkim. Ihi, wagad-agi irkulli sɛan daɣen sɛan igdilen, ɣas akken mecṭuḥit, ahat tikwal, acu kan sɛan agdil, deg wayeg, ad twaliḍ akk ayen yellan, ayen i tebɣa, ayen tebɣiḍ ad textireḍ neɣ akkagi, ad tafeḍ deg-s. Ihi, agdil-agi yeskanay-aneɣ-d akk d acu ara nexdem deg-s. Nezmer dɣa, ad nɣer, aḍris, ad nettwali ɣef yigdil-agi. Nezmer ad nwali akkagi tixxamin, nextir yiwet texxamt neɣ yiwet tqeffalt. Nezmer ad t-nesseqdec, ad nwali akkagi izen, neɣ ad t-nceggeɛ. Nezmer, ad neqleb di Google, di Internet, ma yella kra n wawal neɣ kra n tilɣa nettqellib, neḥwaǧ-itent, deg ugdil-agi ad t-nwali. Ma yella nebɣa ad nruḥ ar YouTube, wakken ad nesmeḥs i lmuziga neɣ tuɣac, Dɣa nruḥ, s akk agdil-agi, ayen akk ad nwali akk deg uselkim, d yagi i ten-nettwali. Ihi, allal nniḍen, d anasiw. Anasiw-agi, qqaren-as s tefransist clavier, s teglizit keyboard. Ihi, clavier-agi yusa-d seg wawal clavis. Clavis, si tlatinit, isem-is clé. Ihi, keyboard-agi yesɛa key daɣen d clé. Clé d tasarut. Ihi, awal-agi mačči d awal yellan. Allal-agi mačči nesɛi ara isem-is, clavier, nesɛi ara isem-is s tmaziɣt neɣ s teqbaylit. D annect-agi i yi-yeǧǧan, ayen akk ɣriɣ akk aṭas n tutlayin, aṭas akk imawalen n tutlayin timaziɣin, ur ufiɣ ara awal-agi. Dɣa, nniɣ-as at akka d clé, tasarut. Tasarut-agi mačči d awal i yi-d-iɛeǧben akken ad d-kkseɣ seg-s awal. Dɣa muqleɣ, ɣliɣ deg wawal-agi, tanast, imẓabiyen. Dɣa nniɣ-as ihi ad s-iniɣ anasiw, ad t-semmiɣ anasiw. Ihi anasiw, c'est clavier, inasiwen, ma ifat aṭas, aṭas ad d-tiniḍ inasiwen. Awal-agi tura d ayen i iɛeddan yelḥa, sseqdacen-t, agraw n yimsidag, ulamma walaɣ daɣen wiyaḍ n medden nniḍen i t-yesseqdacen. Ihi anasiw-agi d lklavyi, d anasiw, akken, teẓram, d netta, ma temmeslayem akked uselkim, d anasiw-agi i tesseqdacem i wakken ad tettekkim ɣef tqeffalin deg-s, Yal taqeffalt tesɛa asekkil, ihi ayen akk ad tmeslayem yid-s, ad textirem tiqeffalin-agi, ad tarum ɣef unasiw-agi. Ihi anasiw-agi yeqqen, d allal yeqqnen s aselkim, acku ma tmeslayem yid-s, d anasiw-agi i tesqedcem. Llan inasiwen yeqqnen s lxiḍ s uselkim, llan wiyaḍ ur qqinen ara, leḥḥun s Bluetooth, s ungaf, protocole Bluetooth. Ihi ayen akk ad Awal akk ad s-tefkem, asekkil akk ad s-tefkem, ad iruḥ deg yigenni, alamma d allaɣ uselkim. Ihi, akken teẓram, llan anasiw uselkim n lbiru, akka tettwalim dagi, d allal yeqquren, ad teṭṭfem s ifassen-nwen, afag ad tettekkim ɣef tqeffalin-is, d ayen ad teṭṭfem s ifassen-nwen. D acu kan, llan daɣen, ttilin daɣen inasiwen uhlisen, uhlis virtuel. Anasiw uhlis, am tura di tilifun-nwen, ur tesɛam ara anasiw akkagi, s tqeffalin tiquranin. D acu kan, ɛla ḥsab n tmeslayt i tebɣam ad tesqedcem, yezmer ma d tafransist, ad tessalim neɣ ad textirem anasiw afransis, ma d taglizit kifkif, d anasiw n teglizit, ma tebɣam anasiw n tmaziɣt s tlatinit neɣ s tfifinaɣ daɣen ad textirem. Ihi, wagi qqaren-as anasiw uhlis, uhlis virtuel, acku mačči d anasiw akka aquran ad teṭṭfem akka s tqeffilin. Dagi d tixxamin kan, ttbeddilent texxamin-agi, anasiw-agi d tixxamin, s isekkilen, ttbeddilen ɛla ḥsab unasiw ad sqedcem, surtout neɣ tutlayt ad sqedcem. Ihi, allal nniḍen, d ayen tettwalim dagi, ihi, imsidag, agraw-agi n imsidag, qqaren-as taɣerdayt, nezmer ad s-nini taɣerdayt. D acu kan, ma yella nebɣa ad nili kan ar tidet kan, mačči d taɣerdayt, acku taɣerdayt, aɣerda, c'est le rat, akked amummed, la souris, mxallafen. Ihi, souris, neɣ mouse s teglizit, iwulem d akken ad s-nini amummed neɣ tamummet. D acu kan, win yebɣan ad iseqdec taɣerdayt-agi, ulac uɣilif ad tt-iseqdec, acku akken i d-nniɣ yakan, di kra n yisaragen, mačči d nekkini, wen-d-yinin acu ad tesqedcem, nekkini wen-d-qqareɣ kan, ahat ad k-iwulem wawal-agi neɣ awal-agi. Win i twalam, yesɛed-iken neɣ yexfif fell-awen, sqedcet-t, nekkini ad ḍefreɣ. Dagi zemreɣ ad wen-d-iniɣ, ɣas akken serseɣ dagi tamumet, win yebɣan ad iseqdec taɣerdayt, yezmer ad t-iseqdec, ulac deg-s. Ihi, tamumet-agi neɣ taɣerdayt-agi d uselkim, d allal nniḍen, i wakken ad tmeslayem akked uselkim, ahan twalam iwulem ad nesseqdec anasiw, akken i as-naru aḍris neɣ as-neg izen, ayen nebɣa, tanaḍt nebɣa, lamer nebɣa ad s-nefk, ad s-nefk. D acu kan, tikwal ma yella nebɣa, ad neḥnucceḍ, ad nelḥu ɣef ugdil, iwulem ad nesɛu akkagi allal nniḍen, dɣa tamumet-agi nesseqdac-itt akkagi i wakken ad nelḥu seg umkan ar nniḍen, si texxamt ar texxamt nniḍen, ɣef ugdil, i wakken ayen, ḥsab acu nebɣa nexdem, ad t-nexdem. Ma la bɣiɣ ad ruḥeɣ, ata tura, tagi tura, ayen akka tettwalim dagi, dɣa, d tamumet-agi, swayes ad lḥuɣ, wakken i awen-d-sneɛteɣ ayen yellan da, neɣ ahat akka ad ruḥeɣ anda nniḍen, s ar texxamt nniḍen. Akka, ihi tettɛawan i wakken ad telḥum deg ugdil, i wakken ad textirem d acu tebɣam, ad tewtem akka, ad textirem. Ihi, kif kif am unasiw, llant tmumet neɣ taɣerdayt yeqqnen, teqqen s lxiḍ am dagi. Llant daɣen tamumet ur neqqin ara, ma ur teqqin ara, teqqen ar uselkim, d acu kan, mačči s lxiḍ, imi, d aneggaf-agi Bluetooth i yettwaxedmen, Awdin nesseqdac i wakken ayen i nexdem i kul amer neɣ tanaḍt ad nerr, ad truḥ akkagi deg waḍu neɣ deg yigenni, alamma d s allaɣ uselkim. Ihi, ma yella d aḍris i tesɛam, tikwal daɣen i nettḥerrik seg usekkil neɣ seg wawal ar wayeḍnin, nesɛu ayen meqqren s tefransist le curseur neɣ cursor s teglizit, ihi d ayen mu neqqar taḥnacaḍt, taḥnacaḍt, i wakken i daɣen ad telḥuḍ, seg wawal ar nniḍen, seg umkan, seg wawal ar wayeḍnin, ad nesseqdac-it akka ma d iḍrisen, i nesɛa. I akken ad telḥuḍ si tama ar tama nniḍen. Ihi, wagad-agi d allalen i nettwali, nesseqdac, netteṭṭef-iten s ifassen-nneɣ. Llan daɣen allalen uffiren ur ten-nettwali ara. Dɣa, daxel akken i, am uferdis alemmas, deg wagi nesɛa akka am dagi, ma twalim akka aselkim, aṭas i yesɛan, taxxamt-agi. D acu kan, ma teldim-tt, ad tafem tesɛa aḍebsi, am dagi. Tesɛa daɣen, deg uferdis alemmas-agi, ad tafem, din askar d allaɣ, uselkim, akked yesɛa daɣen tacfawit, akked, neɣ tacfawit, neɣ takatut, akked iqeddec. Ihi, askar, d ayen mu neqqar s tefransist processeur, neɣ s teglizit processor. Askar, d win, d allal iskaran, traite, procédé, d askar iskaren. Ma d tacfawit neɣ takatut, d tin tecfu, segmi akkagi awal-agi, takatut, seg wawal ktu, se souvenir ar s Imucaɣ, neɣ cfu s teqbaylit, tacfawit neɣ takatut. Ihi, tacfawit-agi, d nettat deg wayeg nettarra tecfu, acku tḥerrez ihallen, ahil, ahil, imi ur tettak i uskar-agi, askar-agi isselkam-iten, isselkam, akken i d-nenna di temsirt tamezwarut, selkem, exécuter. Ihi d askar-agi n iselkamen, yettawi-d tanaḍt tanaḍt, ordre par ordre, neɣ instruction par instruction, yettawi-d tanaḍt tanaḍt, akkagi, isselkam-iten, sina ma yella kra n wagmuḍ, igmaḍ, résultat, ad ten-id-issken akka deg ugdil. Ihi, ayen akk ay yilin di tkatut-agi neɣ di tecfawit, yettas-d seg uḍebsi, axaṭer acku dinna i ttilin aṭas, nezmer nḥerz, meḥsub tesɛa tazmert meqqren, dɣa nezmer ad nsers deg-s ihallen, ad neḥrez deg-s ihallen, nezmer daɣen ad nsers daɣen neɣ ad neḥrez deg-s isefka, asefku di les données, données. Ihi aḍebsi-agi, neɣ disque s teglizit, neɣ disque daɣen s trumit, ihi d netta i iḥerzen ihallen, neɣ ifuyla, d isefka. Isefka, d awal i d-snulfaɣ, ur t-ufiɣ ara deg wayen akk i ɣriɣ, asefku. Ma twalim akkagi awal yesɛa itri, anamek-is d akken mačči d awal yellan, d awal i d-snulfaɣ. I ddmeɣ-t-id seg wawal efk, s donner, s teqbaylit, asefku, isefka. Ma yella awal n wahil, ihallen, ad nsemmes, aṭas i t-iqqaren, seg wawal sihel, seg umyag sihel, programmer, nekk d ayen i ufiɣ dɣa deg umawal n Dda Lmulud. I daɣen yella nesseqdac daɣen afaylu. Afaylu d awal i d-yesnulfa lprofesseur Nait Abdallah, yewwi-t-id si teglizit file, afaylu ifuyla, d awal igerrzen, kis timma d awal i d-yetteɛǧaben, ɣas akken ihi newwi-t-id akka si teglizit, d awal ixfifen, yeshel i useqdec. Ihi deg uḍebsi-agi, iḥerrez isefka, iḥerrez ifuyla, iḥerrez ihallen, ayen yellan ad t-iḥrez. Yesɛa aṭas n tezmert, dɣa nezmer aṭas ad nerr ad neḥrez deg-s. Ihi, ayen yemgaraden gar uḍebsi akked tecfawit, d akken aḍebsi, ma la texsi tmacint, ma la yexsi uselkim, ayen akk yellan daxel uḍebsi ur yettruḥu ara. Iḥerz-it i lebda, dinna yeqqim. Ma yella imar nesseqdec takatut neɣ tacfawit, telha, nettat ayɣer i s-nesseqdec takatut-agi neɣ tacfawit-agi, acku teqreb s askar, askar ma yebɣa ad d-yawi kra si tcafawit-agi, yezmer ad t-id-yawi s tazzla, s uɣiwel. Ma ifat ad d-yawi lḥaǧa si akkagi ahil neɣ asefku, ma ara t-id-yawi seg uḍebsi, iwulem-as aṭas n wakud, dɣa din nettheggi-asen-id seg uḍebsi, ad ten-id-nawi s tcefawit, i wakken ad ten-id-nesseqreb ar ɣur-s, i wakken netta imi yettɣawal, akken ad iɣiwel deg usineḍ, di leḥsabat, deg usineḍ-ines. Ihi ad d-yawi ihallen-agi, yettdem-iten-id yis si tcefawit, d tin i s-iqerben, d tinna i swayes yezmer ad iɣiwel, ma yettqellib kra di tcefawit-agi. Ihi d acu i yemgaraden gar tcefawit akked uḍebsi? Tacefawit, tazmert-ines mecṭuḥet, ur tezmir ara ad teḥrez akk ayen yellan deg uḍebsi, tagi d tamezwarut. Tis snat, ma yella tessexsim aselkim-nwen, ayen yellan di tcefawit-agi iruḥ. Ayen i yesseqdac uskar ad iḥbes, ayen yellan di tcefawit-agi ad iruḥ. D acu kan, ayen ad teǧǧem, ayen ad tḥerzem deg uḍebsi, ur yettruḥu ara akken i wen-d-nniɣ. Ihi askar, nezmer ad d-nini d netta i d allaɣ n uselkim. Ma tesɛam aselkim ur nesɛi ara allaɣ, ihi ulac, mačči d, ur yettusemma ara d aselkim. Ihi ayen yeǧǧan tilifun yesɛa tigzi neɣ l'intelligence, d akken acku yesɛa askar-agi, imi yesɛa askar, yezmer ad iselkem ihallen. D annect-agi i ɣ-iǧǧan tilifun nezmer ad t-nwali d aselkim amecṭuḥ, neɣ taṭablat daɣen akka d aselkim amecṭuḥ. Ihi askar-agi d netta i d allaɣ uselkim akken i wen-d-nniɣ, d netta i yesselkamen ihallen, ihallen akken i d-nenna yettawi-ten-id si tecfawit neɣ si tkatut, yiwen n wawal-nsen, nettawi-t-id si tecfawit. Ihi inagrawen n wammud am Windows neɣ Linux, ihi akka akk i bnan. Bnan akk s wannect-agi, sɛan akk ihallen yettruḥun, yettilin di tecfawit, ttruḥun iman si tecfawit-agi, yesseqdac-iten, yetteddem-iten-id uskar, tanaḍt tanaḍt, instruction par instruction, yetteddem-iten-id i wakken ad ten-iselkem. Akken i wen-d-nniɣ, ma yebɣa ad ten-id-isken, ma yella wahil i yesselkem, yella wegmuḍ ad d-issenɛet, ad t-id-isken ɣef ugdil-agi, atan deg wagi nettwali nekkni ayen akk iḍerrun. Ihi, nniɣ-awen d akken agmuḍ yellan, agmuḍ si résultat, ad t-nwali deg ugdil. D acu kan, tikwal nbeqqu ad d-nessufeɣ igmaḍ-agi, neɣ yezmer tira, yezmer tugna, nezmer ad ten-nessufeɣ di tsaggazt. Tasaggazt, ihi akken ad twalim dagi daɣen, mačči d awal i d-ufiɣ, ur t-id-ufiɣ ara. Aṭas i qqimeɣ akken i s-d-ufiɣ awal i imprimante, imprimante ihi akken d printer, tasaggazt, tisaggazin. Ɣriɣ-d deg wawal, seggez, deg umawal n Dda Lmulud, yeqqar-as inscrire. Snerniɣ awal-agi, rniɣ-as seggez, nezmer ad d-nini inscrire, nezmer ad d-nini imprimer. Ɣas akken neẓra, mačči d yiwen, inscrire akked imprimer mxalafen ciṭ. Acu kan, nezmer ad d-nini, nezmer akkagi ad t-nesnerni, akken ad d-nini imprimer. Ihi seggez, tzemrem ad tfehmem d akken ad d-ssufɣeɣ di tsaggazt ayen bɣiɣ, tugna, tira. Akken teẓram, llant tisaggazin iqeddcen kan, i d-issuffuɣen kan tugna, tira s sin initen kan, s uberkan akked umellal. Llant daɣen tisaggazin i d-issuffuɣen tira d tugna s initen, s waṭas n tiniten, sin initen, ini d yiwen, initen ma yella aṭas. I ma d-ini aṭas initen, di tilawt, tasaggazt tesɛa kan tlata neɣ kraḍ initen, azeggaɣ, awraɣ akked azegzaw igenni. S kraḍ initen-agi, tesseqdac-iten i wakken ad d-tessufeɣ akk, amzun tessexlaḍ-iten, i wakken ad d-tessufeɣ akk initen akk yellan. Ihi, s wannect-agi i tekfa temsirt-agi n wass-agi. Bɣiɣ kan ad wen-d-beggneɣ awalen i sqedceɣ i d-yusan seg umawal n tsenselkimt. Ihi, akken i d-nenna, anasiw d awal ur nelli ara d awal i d-snulfaɣ i wakken ad d-nini clavier neɣ keyboard. Akken i wen-d-nniɣ, d awal tura i yelḥan aṭas i t-iseqdacen. Taḥnaccaṭ-agi, ahat ur tt-tessinem ara, curseur, d awal i d-yewwi, ɣas yella di teqbaylit, ḥnucceḍ, glisser, d awal i d-yewwi akka si teqbaylit, Professeur Nait Abdallah. Aḍebsi, disque, d ayen akka i tessnem yakan. Asefku, isefka, nniɣ-awen-d mačči d awal i d-ufiɣ, snulfaɣ-t-id, ihi aṭas i t-walaɣ i t-sseqdacen. Données, les données, data. Agdil, nniɣ-awen-d écran, screen, d ayen yellan di kra tutlayin timaziɣin. Afaylu yusa-d d file, d awal i d-yewwi Professeur Nait Abdallah. Dagi, fkiɣ-awen-d kan initen, akk nesseqdec initen, neɣ ini ma yella d yiwen. Ihi imprimante, nniɣ-awen-d tasaggazt, siggez, ssufeɣ-d ɣef tsaggazt. Mémoire, tacfawit neɣ takatut. Dagi uriɣ-d, ma tesqedceḍ kan sin initen, amellal akked uberkan, la, awal-agi ufiɣ d akken Imucaɣ qqaren-as amaɣay. Ɣas akka nekkni ur t-nesseqdac ara, ihi rniɣ-t-id ar dagi, acku d awal i ufiɣ dagi s Imucaɣ. Processeur, d allaɣ n uselkim, askar, iskaren. Ahil, d awal-agi d ayen nesseqdac yakan, ahil, ihallen, sihel, programmer, seg wawal, dɣa deg umawal n Dda Lmulud. Souris, taɣerdayt neɣ tamumet neɣ amumed. Yerna-aɣ-d akutay dagi akken i s-qqaren Imucaɣ. Dagi bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ, yal amaziɣ ad iseqdec tameslayt-is, tutlayt-is. Ma d aqbayli ad d-yini tamumet neɣ taɣerdayt, ma d amacaɣ ad iseqdec akutay, ma d tacelḥit ahat sɛan awal nniḍen. Ihi llan wawalen, yal amaziɣ ad iseqdec s tutlayt-is. Llan wawalen-agi sɛan itran, tili amecṭuḥ, deg wag ur ten-nesɛi ara, wagad-agi, Ilaq d, iwulem d akken ad ten-sqedcen akk Imaziɣen, acku mačči d ayen yellan di tutlayin-nneɣ. Ihi, système d'exploitation, operating system, anagraw n wammud, anagraw d awal i ufiɣ deg umawal n tusnakt, lexique de mathématiques, ammud neɣ amed yusa-d, ufiɣ exploité deg umawal n Dda Lmulud. Nniɣ-awen-d uhlis virtuel. Awal-agi n uhlis mačči d awal i ufiɣ di tutlayin timaziɣin. Ihi, d awal i d-snulfaɣ, wwiɣ-t-id, muggreɣ-d awal-agi mirage, ahales mirage. Nniɣ-as ihi, di tniri, di ṣṣeḥra, ma ifat, ad ahales, ur twaliḍ ayen ur nelli ara, nezmer ad s-nini c'est virtuel, mačči d ayen n tilawt. Ihi, nniɣ-as uhlis, uhlisen, ma aṭas uhlisen. Ma d-nini terminal virtuel, neɣ ixef uhlis, neɣ ixfawen uhlisen, ixef di tsenselkimt, ma d-nini ixef, nesmektay-d aselkim ur nesɛi ara aṭas n tezmert, am tilifun neɣ am tablet. Ihi, qqaren-asen akka ixef mačči uhlis, ixef terminal, d awal-agi i nesseqdac. Unité centrale, akken i wen-d-nniɣ, d aferdis alemmas. Voilà. Ihi d ayagi, d awalen-agi akk i ad tafem, i nesseqdec dagi di temsirt-agi. Ihi, wen-iniɣ tanemmirt imi i d-tesmeḥsem, imi d-tḍefrem tamsirt-agi. Tanemmirt daɣen i wigad i yi-d-yefkan afud n tallalt, ad bedreɣ-d ismawen-nsen. Ihi ma tettwalim di temsirin-agi, rennuɣ-d, akken izamulen n teqbaylit, izamulen-agi d ayen i nettaf, i yellan deg yixxamen iqdimen, axxam aqbayli aqdim, neɣ deg ijeqduren akk n talaxt yellan zik, i ttsunuɣen imezwura-nneɣ. Ihi, tzemrem ad n-tafem daɣen, ma yella ruḥeɣ-d ar dagi, s assaɣ-agi n web, neɣ tasebtar-agi n web, ihi ad d-ɣlim deg-s, ad d-tafem ihi amawal n tsenselkimt di talɣa tis snat-ines, ad tafem daɣen dagi, ihi, izamulen-agi, teqbaylit, neɣ, tmaziɣt, neɣ, ihi ad tafem ma tesɛam, anagraw, Windows, ihi tzemrem ad ten-id-tawim, ad ten-id-tsersem dagi, deg umekkan-agi, i wakken ad ten-tesqedcem. Zemreɣ akken ad wen-d-sneɛteɣ. Dagi tura, ma yella bɣiɣ ad ten-sqedceɣ, ad rniɣ-ten-id. Ihi, ad n-tafem akkagi i yuran, mačči d isekkilen-agi n tlaṭinit ad tafem. Sina, ma tebɣam, ma xtareɣ azeggaɣ, ma tebɣam, ihi ma tewtem kan akka ɣef tqeffalin unasiw-nwen, ata mi xtireɣ ɣra ay d-iffeɣ wagi, ma xtireɣ ta ay d-iffeɣ azamul-agi nniḍen, ihi tafem akk, aṭas akk izamulen-agi akk tafem akk teqbaylit, d ma tebɣam ad tcebbḥem tira s yis-sen, ihi d ayen igerrzen akken tebɣam. Ma ad ten-id-aruɣ ini nniḍen, ma ad ten-id-smeɣreɣ, ata d ayen igerrzen, ma tebɣam ad ten-id-arum, ad tcebbḥem tira yis-sen. Ihi, s wannect-agi, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, ar tufat.